Do pasan ke Pak Cik Lai kawan nang kami dalam kru Sinar Padang. Pemain kameranya Supri. Pembiak vokalnya namanya Daman. Untuk tukang editnya namanya adalah si Beni. Pemain neot raboknya Cyril Asmara. Ingin dapat bertemu Cyril Asmara, ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Boleh bertemu dengan album Cyril Asmara. Alai terang ada Pak Tua. Ketik tuk tuk tuk. Si batang le anak boleh tumbuh sebatang malang si batang le anak boleh manjala larang jauh jalan laju orek lah manjala larang jauh jalan laju nomor lah ampe kambang olah ala salah kinilah nyoma suat dia akan nomor lali moe
cali YouTube larang rantau olah siril asmara menangi anak dipandang disinan kalau dilihat baru bakato badan mana nak kandung tuanku darah putih jangan menangi badan buyuan. Kalau nan bapak yang badan buyang bukan orang sembarang orang santiang saja dahulu. Otompak daerah nak Banten dua payah melawan badan ayah nak Opaya melawan badan ayah susah menanding nyo ayah nyo tuma darah putih yona ndak bapak baalo nyo tuanku darah putih sialo orang nak nama ngecek sio inyo mangecek mambue ino orang sajo na Mambue inona orang saja kini danganlah di tuanku darah putih. Kalau nam bapak badan buyung aslinya datang dari Minang, datangnya dari na orang Minang. Banamo inyo cindur mato buyung besadang di rahim mande buyungnya dalam kandungan bundo. Bapak naklah datang mimpi mansonyo kampung bakato orang labak jo loyo kacang panjang labak jo balam padiraba bakato jo orang nagarinyo. Kok adatnyo anja kok saraknyo tuka ba itu mimpi badan ayah yona. Baliklah ya nak kanagari buyung dalam kandungan Yona buyung dalam nak kandungan Yoba itu kato badan mande baru bakato tuanku darah putih. Onde mande dangakan bana kok yo layado bapak ambo banamo inyo cindur mato. Mulai kapado mande hari kini ambo barangke kanagari Minang mencari bapak badan ambo ba itu kato badan inyo di makampungnya ambo tuju di ma alaman ambo jalang. Oba itu kato badaninyo Minangnya mande di mano bana mande.
Oh baru bakato badan mandi yo lain yo ratu Banten kalau nyo Minang nak badan ayah menurut sejarah mandi terima pesan nyo datang dari ayah. Oh kampung keteknya nak Pagaruyung aslinya orang Pagaruyung yo nak. Oh tapi ada umanat dari ayah kok laye buyung dalam dari rahim bundo kok laye buyung dari maka duyako. Oh kau ingin mencari ayah bawalah tungkek dan sebuah tungkek peninggalan ayah tu Madara Putih yo nak. Oh bawalah tungkek nak ke korong kampung nak jale tuangku de ayah nak Oh maalun tuangku nyo Madara Putih mandanga katoco itu maa tungkek tu mandekan luang ba itu kato badaninyo. Oh di sinan kalau dipandang nyo agian tungkek di mande ikut tungkek peninggalan ayah tungkek karamat nak nyo tinggal nyo nak. Oh jangan nyo badan nak sio-sio kok sempat di jalan nang ado batang kanan tungkek jangan bayan kok sempat tungkek babayan aja lula bilangan sampai yo nak. Oh indah ado nang kare kane tungkek tak nang karamat cie juona Oh ndak ado nang karamat dona kane tungkek ba itu kato badan mandi mandanga kato bantu itu maalun tuangku Darah Putih. Onde mande dangakan mana lah di mande kalau coy itu kato mande umanat bapak ciare mande. Oh umanat mande bapak ciare kotak kamati badan ambo nantung ke indah babayan nantung ke indah balamwian. Oh hari bertambah patang yu bakato tuangku Darah Putih onde mande dangakan mana. Ode hari mande bertambah patang hari bertambah patang yu ambo barang ke mande nak nyolai tuan. Oh ambo barang ke mande nak nyolai menuju daerah Pagaruyung ba itu kato badan anak mendanga kato coy itu lah dibari izin di mandenyo. Oh awaknya sadang bujang tangguang ala diagi izin di mande barang ke tuangku Darah Putih iyolah dari Banten duo. Oh satu barangke badaninyo nampaknyo anak kakapai menangis si Ratu Banten tuan. Oh menanginyo si Ratu Banten mencali anak kabarangke menitik jatuh ya mato nak kandung tuangku Darah Putih yo nak. Kotak nyoba dan cari bapak yo nak kotak tuangku kaman cari ayah nak kabuli nak berjalan jauh yo nak. Nak kabuli nak berjalan jauh ba itu kato mande di sinan mande tu tinggal.
Otot tapi tuanku darah putih sedang berjalan sama seorang arinan sedang sanjurayo Tuhan. Arinan sedang sanjurayo itu kalau dipandang indah tu bilang-bilang lamu. Oh inyo berjalan tarwiju panek dek lamu lah di berjalan lama-lama hari dipandang dan inyo berjalan ju sedang berjalan sama seorang. Oh sedang berjalan tu bilangkan tu etong badan dirinya sedang di jalan dulu tu tinggal tu japui buyuang cindur mato Tuhan. Oto japui buyuang cindur matonyo sedang dalam memerintah badan dirinya nyo memerintah bagian pantai itu kalau kok dipandang. Oh iya bate pantai pesisir itu inyo cindur mato orang baga nangka namonyo Tuhan. Orang baga nangka namanya sedang berjalan-jalan yo nak paralu to etong lamo. Ona ninyo sedang bayalan sedang de inyo lah cindur mato berjalan di tepi pantai awak mamareso iyo awak nan jago pantai lain dak ado udang nan masuk lain dak ado lawan nan tibo. Dek lai pantai tu aman tentunya buyung cindur mato basanang hati badan inyo Tuhan. Basanang hatinya badan inyo tinggal inyo di sinan to japui inyo bundokan duang nambah gala manderu biasa rato putih reno bulan. Oh sedang di daerah Pagaruyuang dan orang mencari juo nama mak di badan inyo. Oh di sinan kalau kok dipandang mama mencari-cari jua sahabat tamu joka manakan iyo joinyo bundokan duang diukun pancuang bundokan duang Tuhan. Diokun pancuang bundokan luang nak kado diagi duit lai ba itu kato badan mama iyo inyo rajo nang kunyang. Oh sedang mencari-cari juo de ebat si bundokan luang. Oh mama tibo di Pagaruyuang mama inyo si bundokan luang lah sampai ke daerah Lunang kadang-kadang di Gunung Kalaso Jawi di sini inyo batampe nyo Tuhan. Oh di sini ninyo batampe nyoba itu kalau dipandang indah to bilang lamo bana nak paralu dietong lamo. Oh di siko kalau kok dipandang abi harinya baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan. Ona ninyo mama badan ninyo iyolah badan bundokan ruang tatap juo mencari kemanakan niat di hati nak berubah sebabnya inyo banyak salah Tuhan.
Sebabnya inyo banyak salah lah banyak bana kesalahan. Coy itu ketua hatinya tumanyo rajo nang kunyang. Oduo yo kakak bunuh kandung sama mencari kaduonyo. Tapi dek santiang bunuh kandung sekian tahun di mencari yo bunuh kandung. Oh nak batamu aja bunuh kandung nak batamu itu hebat bunuh kandung. Oco itu santiang badaninyo indah batamu cie juo. Oco itu badan bunuh kandung na oh hendak to belang lama bana tinggaan pak tando bunuh kandung sarato inyo adang tuang kucukui jo inyo putih bonsu sarato mama rajo nang kunyang. Oco kui jo kakak bunuh kandung sedang mencari bunuh kandung balai rajo kaulu. Oh balai nyo di tengah laut tinggal di sinan dulu. Yo tuangku darah putih nang kita japui. Anak de inyo cindur mato sedang berjalan sama seorang pae. Oh sedang berjalan sama jo sama seorang inyo berjalan tarui juo lah jauh juo perjalanan. Oh sedang di jalan tuangku darah putih antanyo malang antamu juari sedang tengah malaman yang kira-kira pukul 1 malam. Oh kira lah malangnya tuangku darah putih batamu penyamon jo parampok. Oh jalannya jale jalan gang salah jalannya jale jalan parampok. Batobo yo kepala parampok anak buahnya sangat banyak. Oh orang penyamun bana nambah tamu siabana kepala rombongan banamo jenggo Batawi Tuhan. Oh banamo nyo jenggo Batawi ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana. Oh galainya tuanku darah putih mah disobat nyonan banyak coiko banyak rombongan ambo sorang nambah kapuangi. Oh lain tak salah badan sobat lain tak salah ko kawan banyak sakit iko badan ambo basamo pulo mengapuangi kawan.
bersama pulau mengapungi lain nak salah badan sobat menangah kata coy itu. Oh lapane rombongan banyak lapane jenggo Batawi jangan cari toyong di pa banyak alun tawang di badan nambo iko inyo jenggo Batawi banak buah 83 ba itu kato badan inyo 8 nampe jo badan nambo. Mandanga kato coy itu menjawab tuangku darah putih ko itu kawan sabui anan ambo indak nan jale ambo nan tahu bajalan sajo di makampung ka ambo pijak di mana gari ambo jalang namo jogala den dak tahu. Dia penyamun, dia perampok, dia nyojenggo si Batawi. Walaupun jenggo awang-awang, walaupun jenggo bawa tanah, ambo nak kenal jo badannya, kamang ajuo badan ambo. Ambo ndak pernah baurusan bautang badan ambo indak meminta badan ambo indak ambo menompang lewat sajo alo salah badan ambo iko jalan-jalan tabantang untuk ditampu manusia ba itu kato badan inyo. Omananga kato coy itu lapane jenggo Batawi cari toyong jan di banyak malompe jenggo Batawi satu malompe sekutiko nyo cabui padang nan salai satu nyo cabui padang nan salai nyo paca-paca langkah tigo. Onyo elo surui babatanam nyo jambo bantu kabat siang nyo pancuang tuangku darah putih seto nyo pancuang tuangku darah putih padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang malayang nyo lapekan. Olah tibonyo di kayu antiang-antiang badarai antiang-antiang kayu mari tuangku darah putih iolah santiang lay badan kawan santiang bana badan diri sobat sasantiang iko badan kawan pado jago di dalam bantu iko. Pado menjago jalan panjang elok tinggal di kampung ambo sasok lawe nabalun jadi kawan. Sasok lawe nambalun jadi mandanga kato rupo itu batambah pane badaninyo jangan cancang sikaladi kaulu mangkuang bandakan janang etong kato tadi menyangka bulu den mandangan ba itu kato badaninyo. Onyo pancuang sekali lai satonyo pancuang tuangku darah putih padang maranda nyo manenggi padang manenggi nyo maranda padang manuki nyo pijaan tatambang kagumi ala buni karara gumi ala mahari tuangku darah putih. Odang akan mana lah di sobat iolah santiang lai badan sobat tadi maramba sobat santiang kini manoka nam pandai bana daripada di dalam rimbo pado manunggunya orang lalu. Elok tinggal di kampung ambo sawalawe nambalun jadi mandanga kato coy itu bapak tambah pane nyotu majenggo Batawi mananoan badan nyopane mahari jenggo Batawi dangala di yang namu doi ko nak mati buyong di ambo ndak ambo jenggo Batawi. Aiko nam pancuang yuang penghabisan aja nak aja di bawahnya si bonsu indak kabara dia si tuo indak
Kaba kakaknyo pancung balik tuangku darah putih. Satunya nampak kama mancung padang maranda nyo manenggi. Padang manenggi nyo maranda. Oh padang ketibo di sonsongnya balakak tibo di kaniang. Bunyi manggado bawa mati. Bunyi manokok pinggan karang. Mau yum palo begu. Bagulung padang kapuntiangnya. Lapata tigo padang panyamun. Oh mahariat tuangku darah putih. Sio-sio sobat bacaka. Sio-sio kawan balago. Padang lapuk babao parang. Tibo di kaniang patah sajo. Untung dapet lawan penyabak. Kok dapet lawan pamane. Labului gadang badan sobat-sobat. Olah boleh kadang mah badan sobat baik itu kalau kau dipandang nak guna tu etong lama bertambah berang badan inyo. Oh kau tak tahu ang dimakan basi kau tak dimakan yang dimalelo. To cubo tangkok menangkok mendanga kato bantu itu menjawit tuangku darah putih. Kalau coy itu kata kawan mola to cubo tangkok manangkok nyo cubo tangkok manangkok sama mama calang katigo nyo elo surui bak batanam nyo jambo bantu kabar siang lah samo tangkok manangkok sadang nyo tangkok manangkok antanyo malang antamuju siulak tumbuh di hulu siala tumanyo pulangnya dari koto malang indak tampek di ma tampek di tulak namuju ba itu ju ba itu kalau kau dipandang lama langinyo sakutiko lama langnya centeng Betawi lama lang jenggo Betawi tatangkok jenggo Betawi oh kalau naninyo pak kamanangkok dek tatangkok jenggo Betawi pinggang bakati jolutwinyo tangan latibo di marienyo kanyo kacaknyo bunuh mati mambana jenggo Betawi onde sobat dangakan bana jangan dibunuh badan ambo agi duitlah oh sobat oh sekali lalai Agi duit sekali lai jangan dibunuh badana tuangku darah putih orang pengasih aja penyayang tak jadi doinyo membunuh nak jadi nyoba bunuh iyo inyo jenggo Betawi lape lepinggang dilutui nyo kacak lalape di maria nyo ko nak capek jenggo Betawi memana bacarai nyawa yo badan hampir teputi encik mato oh di sinan kalau kok dipandang dek kacak lalape di maria nyo bakato badannya tuangku darah putih onde sobat dangakan bana selamat tinggal badan sobat ambo barangke nak nyolai Tuhan oh
barangkenyo anaknyo lai baitu kato badaninyo bajalan ju badaninyo bajalan ninyo semua sorang opane dalam di bajalan di sinan kalau kok dilie sedang berjalan sama seorang lah jauh jauh perjalanan tando lah jauh perjalanan lah sari semalam di berjalan Tuhan lah sehari semalam di berjalan ninyo sama seorang sedang berjalan kok dipandang lawat tamu perbatasan negari nak tabado panjangnya lawi baru tekana di badan tuanku darah putih mungkin iko mungkin kemanyu barang kemasuk ke Sumatera Barat baitu keto badaninyo baru di sinan kok dipandang mengecek ketungkat karamet onde di kandung dan abana odang ditungkek nang karamat nanambo kini kemanyu barang kambo pecodang tungkek karamat menjadi sampan lah dia dalam air Tuhan menjadi sampan lah dia dalam air itu katanya tuanku darah putih di sinan kalau kok dipandang dek tungkek tu sangat karamat nyopat codang di dalam air satunya tungkek nyopat codang menjadi sampan dalam air menjadi sampannya dalam air itu kalau kok dipandang yo sadangnya inyo manyu barang tak lama di dalam air lah sampai ke tanah api oh Tuhan sampai ke tanah tapi deklah timur tanah tapi berjalan ninyo sama seorang tungkeknya ambil di bawahnya tungkek dia ambil di bawahnya inyo berjalan sama seorang mana guna dia tong lama bana sedang berjalan jalan ju sedang berjalan sama seorang hari ada pukul 9 meningkat pukul 10 menyawet pukul 11 hari tapik pukul 2 balik siang sedang berjalan sama seorang berjalan juanya sama seorang sedang berjalan kok dipandang alati bolo di kampung Narami Larami negari di Cali tumpat tuanku darah putih naninyo indak kamangga dua coba Narami di sinan coba nak banyak orang tuanku indak kamangga dua tuan
tuangku hendak nyodok ke mengadui nyoba jalan-jalan yuk kiro kampung nanti jajaknya tampik pareman banyak yuk tampik penyamun yo parampok ba itu menurut sejarah ditarimo siabana kepala parampok nyoba namo si batu mengejan Mabana monyo si batu mejan di sinan kalau dipandang mangko banamo batu mejan nindak nantan urang kane tangan nindak nantan kane kaki wa itu inyo batu mejan o kaluanyo buyung batu mejan mambe inyo ma badan tuangku nyo ambek tuangku darah putih satu nyo ambek badan tuangku mengecek tuangku darah putih onde apa mambe ambo apa kok sabab karanonyo oh apa apa kok sabab pak karanonyo mangkonyo ambo apa ambe aduh kok salah pak badan ambo mandanga kato rupo itu baru menjawe badan inyo menjawe si batu meja nondenangan dina mudo le jale yang peraturan sikonan undang-undang yuang ditampeko siana lewat yuang di nagari sia menampunya jalan panjang membayar pajak bake amonan mudo Mama maye pajak yang make amo ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang menjawet tuangku darah putih onde apa dangakan bana kok itu nangkap pak kaban membayar pajak pak ambo namu jangan piti pembayar pajak lah sehari pak desa malam hampir 2 harinya 2 malam ambo nak makan ni nak minum jangan pembayar pajak jalan pembayar nasi ndak aduh apa pembali nasi pak amona ado ba acaronyo kamambaye pajak mandanga katoco itu lala panenyo batu mejan kurang ajang kurang mengarati lain tanyo yang lain penjawab ba itu kato badaninyo mandanga katoco itu ajawatnyo tuangku darah putih onde apa dangakan mana ndak lain tanyo do pak lain penjawab ambo bapiti ndak do apa ambo bapiti pak indah ado ba acaro membayar pajak jalan mandanga kato bantu itu onde nak kanduang dang abana konda adoang pembayar yang pajak jalan ndak boleh jalan nang tampu yang
Anak boleh do jalanan tampu mandanga kata coy itu tumpak di badannya tuanku darah putih lah coy itu orang mengecek keceknya indaknya eyokan kecek indaknya tanggapi bana inyo bajalan taruiju tuan inyo bajalan taruiju sadang bajalan kok dipandang lah datang anak buah si batu mejan ndak tabado banyak anak buah tandonyo banyak anak buah sebanyak 100 sampai 10 itu anak buah sebanyak 100 sampai 10 coy itu banyak anak buah oka mamae tuanku darah putih dek pane dumasi anak buah nyobae tuanku darah putih Satanya baik tuanku darah putih tumpah inyo tuanku darah putih nak kanyo adang pulau tinggal lamo bana mo mailak dia mo sonsong lah yang banyak. Oh satu nampak orang membaik nyo sonsong lah yang banyak balakak-lakak tiba di kan yang balakak-lakak tiba di punggung jan kaguri bante tido mae jangan kaguri bante ndak baik itu badan dirinya lah bakuaknya preman banyak iyo anak buahnya dari batu mejan oh mancalik kare bantu itu melompek si batu mejan iyo lah kare yang namudoi kok kare bana badan buyung jo ambo badan yang lawan baik itu kato badan inyo oh mananga kato cuy itu onde apa dangakan mana kalau pilagam kababelo disembah anak lelaki tan kola cuy itu pak nangkailo kapa ambo malawan ba itu kato badaninyo disinan kalau dipandang mahari sekali batu mejan kotak talo ang yung dimakan basi kotak dimakan yung dimalelo to cubo ampe mampe an to cubo lambui malambui an ambo namba namo yung sidama si batu mejan o mangko bagala batu mejan asanyo kanai yung kane kaki asanyo kanai kane tangan ninda ado kare kare awa aja lula bilangan sampai nyogungwang kalewang langi ilang di kaca dewan-dewan ba itu kato badan inyo o mananga kato cuy itu indak to etong lamo lamu lainyo baca ngakak tuan olah mulainya baca kaknyo tangkok tuanku darah putih nyobae jo kaki dengan tangan
Dek kancang nyo sila ke tangan nyo lapean dituang kudara putih tiba di kayu pak sekutiko putui la kayu kane kaki ba itu kancang lake kaki nyo kaja tuang kudara putih balik awak kamulai kamambae jo tungke kaki nyo tangkis tuan Ojo tungke kakinyo tangkisan ta malang antanyo muju la malang inyo tumabat tumejan ketua perampok jo paramun dek tibo kaki dake tungke la putui duo kaki tadi la putui kaki sabala tuan Olah putui kaki sabala ba itu kalau dipandang di sinan kalau dilihat meminta ampun batu meja nak kandung nan mudoi oh ambo jana dibunuh pulau agi duit sekali lai tampulana jalanan panjang naik oh tampulana jalanan panjang de inyo ma inyo tuanku darah putih orang paibo kana monyo oh ndak jo jadi donyo bunuh do ma inyo batu mejan bajalan kaki sama sorang Okok coy ko jalan kana rami membuik bagadu badan awak biambo tuju masuk rimbo tuan biarlah mau tuju masuk rimbo mau cuba ke dalam rimbo dalam berjalan ke dalam rimbo untung-untung bertemu jo ayah yo jo keluarga badan ayah nyoba jalan ke rimbo dalam sedang berjalan masuk rimbo ibu hati ndak tamangain tuan Ibu hati ndak kemain sedang berjalan dalam rimbo nanawa berjalan ju hari ado pukul 2 balik malam kamane kakak pukul 1 litak badan ndak tatan wiyu rimbo babuni ju menyanda ke batang kayu awak menyanda la takalo tuanku darah putih oh sadang tekalo pak to tinggalan balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggalannya sadang tekalo dulu bundokan wang loma ola kita ola japui Otoja puenyo bundokan wanginyo baulang-ulang jo Okot tiba di pagar uyung namanya jale bundokan wang Okot tiba di nagari lunang banamo manderu biatuan
Nama mendero biaya itu kalau dipandang maalun saja badaninya. Disinan si bundo kandung awak tinggal ndak dapet aman bakau sanang di pagaruyuang. Olah dapet lo kaba mama jo kakak barangke mama jo kakak mencarinya bundo kandung Tuhan. Mencarinya bundo kandung ala niat dalam mati kok batamu jo badaninyo iyo lainyo bungo kandung. Ndak ado ampun lain ndak kambo agi kasih ampun kesalahan labare bana kesalahan. Ndak ado bau tak buma bundo kandung asa batamunyo di rumah bau kun pancuang jo padang ko Tuhan. Kon pancuang jo padang ko ba itu kato badaninyo ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana. Disiko kalau kok dipandang agak sajo dek rajonan kuning barangke juo dari rumah mencari si bundo kandung pae. Mencari si bundo kandung tapi ndak ada batamu cukui jo kakak sekalian ndak do nambah tamu jo bundo kandung ba itu santiang. Bundo kandung ma matamu dojo bundo kandung co itu santiang badaninyo. Enak to bilang lamo bana nak guno dia tong lamo pane hati nak tabado Tuhan. Pane hati rajonan kuning indak tabado berang inyo berang talabi di badannya ba itu kalau kok dipandang. Anak guna to etong lamo bana indak disikodo di palamo agak di badan dirinya sadang coy itu kita bilang awak sadang mamane juo. Berang kabake bundo kandung indak tabado berang badan berang talabi kabake nyo Tuhan.
tinggal ninyo sedang berang kita tinggal bantu itu to bilang badan cindur mato sedang nyo ado kekuasaan nyo jago bagian pantai ba itu kalau kok dipandang sedang jago bagian pantai maalun ninyo sedang jago nyo perhatian jauh jodake nyo danga kiri jo kanan nadoko urang na masuk ba itu kalau di hati nyo di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo tinggal sedang coy itu to japui anak cindur mato nama namun tuanku darah putih nama tuanku nyo darah putih indah to bilang lamo bana di sinan kalau kau dipandang awak sedang berjalan sedang berjalan sama seorang di sinan kalau dilihat maalun badan dirinya awak sedang berjalan kaki juo di marimbo ala batampu ba itu inyo sama seorang Tuhan sedang berjalan sedang berjalan sama seorang karimbo dalam nyoba jalan ba itu inyo kok dilie iyo inyo tuanku darah putih sedang berjalan kok dipandang tinggi bukit lah kabadaki dalam lurah kabaturuni dataran batampu juo macam rimbo batamu di sinan kalau kok dipandang nantung ke babao juo coy itu kalau kok dilihat sedang membangau bau tung ke Tuhan sedang membawa tungke juo maalun sajo badan ninyo di sinan kalau kok dipandang sedang berjalan sama seorang litak badan indak tabado litak tulang indak kemain tapi tadaga bake ayah awak ingin bertamu juo ingin juo bertobok dengan ayah siabana ayah sabananyo ingin nyo tahu di bapaknyo Tuhan nyo ingin tahu di bapaknya ba itu kalau kok dipandang indah to bilang lamo tinggal ninyo sedang jalan to bilang inyo lah bundokan buang di ma bundok kok kini sedang di daerah Kalaso Jawi di buki Kalaso Jawi cukwi joinyo adang tuanku sarato inyo putih bonsu batigo inyo di sinan kadang-kadang di buki Kalaso Jawi yo di gunung Kalaso Jawi kadang-kadang tibo di lunang Tuhan
kadang-kadang tiba di lunang lah sampai pulau nyoka lunang dari gunung Kalaso Jawi baulang ke daerah lunang. Oh manat sudah batinggan sia saja orang nak bertanya. Oh kalau bertanya bundokan luang kaban nindak disiko nanado di daerah lunang kaban manderu biar Tuhan. Oh kaban manderu bianan bagalanyo putih reno bulan ba itu kato badaninyo de orang sayang kabundokan duang. Masyarakat sayang kasadonyo perintah jale baturuti nak nambah tang agama olah cie laju nak nambah taga cie jua itu kalau kau dipandang. Ojo itu nyobundokan luang nambah gala manderu biasa rato putih nyorindomu. Oh lan pada inyo sekutiko manat sudahnya jatuhan sia saja orang bertanya walaupun inyo cindur mato. Kok bertanya tentang kami nambah tiga walaupun ambo ditanyonyo walaupun nadang tuanku sarato je putih bonsu kaban saja ndak ado. Oba itu bana kata bundo di sinan kalau dipandang dan orang kepercayaan bundo kaluang. Oh perintah jalenyo jalani ndak kababanta cie juo Tuhan. Nak kababanta doa cie juo ba itu kalau dipandangi nak to bilang lamo bana. Oh indah guno dietong lamo di sinan kalau kau dipandang agak sajo di badan ninyo tinggal sedang coy itu. Oh iyo lainyo bundokan luang tojapui inyo darah putih Tuhan. Tojapui inyo tuanku darah putih anak-anak dari cindur mato. Oh di makampung laka di tampu kok buki laka badaki ndak ta bilang kampung dape ndak ta etong kampung tinggal. Oh ditanyo-tanyo di makampung indak nan jale cindur mato indak nan tahu cik juo Tuhan. Oh enak nan tahu cik jua itu kalau dipandang di sinan kalau kok dilihat.
Apa nek dek lamo di bajalan, dek lamo bakal lamuan dan jalan bertambah jauh. Bertamu jo kampung cik lai, dek juo jauh berjalan. Ditanyo juo di sini ndak tahu, jo cindur mato Tuhan. Ndak tahu nyoda di cindur mato di sini nyor mato angku darah putih berjalan yo sama seorang yo pak. Sedang berjalan yo manangi di mabana tampe ayah di mabana alamat bapa alun bertamu sampai kini. Lah sekian lama pak di mencari, lah setahun ninyo berjalan nanaya alun bertamu Tuhan. Nanaya nyo alun bertamu jo ayahnya itu kalau kau dipandang. Indah to etong lamo sedang berjalan nyo bantu itu sedang berjalan jalan jo. Nan jalan bertambah jauh di masa sampai badan nyo antara Solo Selatan jo Pagaruyung ba itu dalam perjalanan pak itu nyo dalam perjalanan ninyo berjalan tarwijo dek lamo berjalan. Bertamu di sinan kampung cie ado nagari sangat rami. Satu bertamu nagari rami bertanyo di sinan tuanku darah putih onde apa dengan mana. Bertanyo ambo kapak kampung apa pak iko namonyo kato sampai orang menjawe iko nagari garabak datana Iko nagari garabak data perbatasan tuma dalam kampung ba itu kato badaninyo. Perintah nak rajo nang kunyang orang barasa Pagaruyung Orang kare di dalam kampung tan garundam garagaji dipaik mato baragel yang ditakikkan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang. Ndak dimakan yuang di malelo mandanga katoco itu tersiruk darah di dado mandanga katoco itu karebana rajo nang kuning kok kareba akarenyo kok lunak ba lunaknyo bocah liek bana ketampenyo ndak lama kita bilangkan latibonyo ditampe rami Tuhan. Latibonyo ditampe narami satu tibo ditampe narami agak de inyo tuanku darah putih gara-gara cari sekali. Yo nantak kemungkinannya awai nantak kemungkin do nanyo gaduh ba itu kalau kau dipandang sedang bamanuang kabamanuang sedang de inyo kabamanuang mamanuang duduk sama seorang nampak du balang sedang jago. Satu nampak du balang sedang jago dek karajo tuanku darah putihnya pakajuian si du balang Tuan.
Onyo pakajuian si du balang tekajui du balang nan jago seto tekajui nyo mamane kurang ajang kurang mangarati urang nan sadang jago banang pakajuian yuang badan ambo alun tahuang lai di badan kami kodu balang yuang rajo nang kuning tan sapi jotan guntiang dipae mato barageliang ditakik kan yang baradangkang ba itu kato badaninyo omandanga katoco itu manjawi inyo tuangku darah putih kok tan sapi tan lamola tan guntiang tan lamola nanambo indak kapaduli kok tan la seorang kok jago la seorang nanambo alun kamangaku Onanambo alun kau mengaku kok jago badanang di nagari nak kajadi du balang pulau ba itu kato badaninyo o mananga kato rupo itu lah berang du balang tadi dek berang du balang tadi nyo cabui padang si jinawi setonyo cabui padang si jinawi membirungui padang nyo cabui anyo paca silang katigonyo jambo bantu basiang elo suruian bak batanam oh elo suruian bak batanam nyo kaja badan tuangku darah putih nyo pancung tuangku darah putih seto nyo pancung sakutiko padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi oh padang malayang nyolapean tibo di tonggak jago-jago badari tonggak jago-jago mahari di sinan tuangku darah putih yola santiang badan buyung yo padan de badan angkini patui juo jadi du balang oh sasantiang yuang iko maramba sasantiang iko manoka padolamo jadi du balang elok tinggal di tampe ambo rimbo lawe nambalun jadi yuang oh barampe do balang sekali mambae nyo pancung sekali lai barampe urang sekali mambae padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang manuki nyo pijaan ampe padang sekali nyo pijak tetambang ke gumi ala buni karara gumi ala mahari juo tuangku darah putih yola santiang sidu balang oh mano kalian nambarampe tadi maramba buyong pandai kini manoka dan santiang bana padola mo jadi du balang yole oh elok tinggal di tampe ambo sawalawe nambalun jadi mandanga kato bantu itu batambah berang si du balang tuan obat tambah berang sedo balang kurang ajang kurang mengarati oh jangan cancang yuang sikaladi kau lumang koang bandakan janang ulang yuang kato tadi menyangka bulu mandang akan aiku nampancung yuang penghabisan nah janda aja di bawahnya oh si bonsu tak kabar dia lain si tuo tak kabar kakak lain nyo pancung tuanku darah putih setonyo pancung di du balang oh iyo du balang nambarampe padang manenggi nyo maranda padang maranda nyo manenggi padang ketibo di sonsong nyo yo punggung padang nyo adu balaka tibo di punggung buni mangado bawa mati buni menokop pinggan karamau ye umpalo begu oh bagu luang padang kapun tiangnya patah tiga pak padang sidu balang lapata padang kampenyo mahari tuangku olah darah laput
tuangku darah putih dangakan di dubalang sio-sio dubalang parang padang lapu babaju padang lapuk babawa parang tiba di punggung patah saja du Oke ni dangala diang sidu balang joang badan ambo mas pan yang baurusan tangguang ambo yang baurusan ba itu kato badaninyo. Oke ni yang japui rajo siko bawaan kadake ambo kaban ambo lah menunggu di laman rumah jo badan nang ambo sangat ibu yang badan ngambo sangan ibu mananga katoco itu batama pane hati si dubalang babi si dubalang semua dubalang sorang barang ke atian yang lapor kabake rajo nang kunyang batigo malawan pajako ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang pai dubalang atian yang barang kenyo adu balang sorang malapor kerajonan kunyang nambah tigo sedang baca katuan nama tiga sedang bercakap di halaman sedang bercakap tu tinggal tu japui du balang nang katian juang satu tiba dake rajo nang kuning meminta ampun dake rajo ne rajo ampuni ambo ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran kato riang kato trompet kato bana kato basampai nak takui kato nak kesampai dangah di rajo elo adalah orang baru tiba dari masa awak nak tahu inyo mamane di laman rumah sedang baca kak jodoh balang rajo sedang baca kak rajo jodoh balang nanyo kandaan rajo bana itu nama buat pane hati kami na mudo na baru tibo memang yo kareranan mudo ndak talok do dimakan basi indak dimakan di malelo ndak talok dimakan bantu ampe padang kami sekali hinggo patah tigo padang kampeknyo ba itu inyo kok dilie mandanga katoco itu batemba berang rajo nang kuning hati nan sadang paneju pailah turunlah mane olaka alala mane
kalaman nyocalik kalaman rumah dubalang sedang baca ngaka Odo balang sedang macakak bana mahari raja nang kuning tuan Mahari raja nang kuning nang aladiang namudoi dang akatosima anuni Indah itu daun kang lawan naik koyong rajo nang kuning ba itu kato badaninyo anak rarang anak pagaru nguyuang yuang Nararana pagaruyang ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu O tataga inyo tumanyo tuangku darah putih yo di sini ninyo mangece satu taga inyo mangece Jak tadi kadu balang lambo kaban Ambo ndak inyo nang ketujuh Ndak niyo balago yo du balang Kok dape yo rajo siko tuan Kok dape iyo ajo rajo siko ba itu kato badaninyo nak guno to etong lamo nak para lo dibilang lamo bana di sinan bakatonyo rajo nang kuning onde dangan dinan mudo laporan dia mola dape nak talo ang dimakan basi ndak dimakan di malelo to cubo yuang tangkok manangkok to cubo lamwe malamwe an yuang Oto coba lamwe yang malamwe an menanga kato bantu itu jawapan ninyo tuangku darah putih pinta bilang ku kena balaku nak nangka balarang cie ju Oh di sinan kalau kok dipandang nyo paca silang katigo nyo jambo bantu kabasi yang elo surui an bak batan nambah itu kalau diliik nyo cubo tangkok manangko Kadang-kadang nyo rajo nang kuning dape kata tangkok kadang-kadang nyo tuangku darah putih nyo lo dape tatangkok anti mahampean nanti malamwian Alasari di samalam balago di laman rumah luntan tu kala jo manang nyo anti malamwi nyo malamwi ananti mampe an ba itu kalau dipandang Batamu kare samo kare latigo hari tigo malam balago di laman rumah lunjale kala jo manang nyo lunjale jantan batino nyo lunjale perak timbago nyo masih nyo masuk bantu itu ba itu kalau kok dipandang Dek nak talok do kanai lamwi malamwi aninda nang kala katangkok manangkok mangece inyo sekali mangece rajo nang kuning tuali yang caro baca kak dek nak talok ang kanai ampe mampe nak talok lamwi malamwi anto cubo yang suntang manyuntang ma itu kato badaninyo Kanyo coba nyuntang manyuntang bakato badan dirinya di sinan kalau dipandang agak sajo di badan ninyo kalau itu kunang katuangku pinta boleh kana balaku ba itu kato badan ninyo
bagolek nyo badan rajo nang kuning seto bagolek rajo nang kuning nyo kaja di madi tuangku darah putih nyopi jak kaki sabala nyo angke kaki sabala nyatoan sabalu nyato adokan sabalu nado tabu maripet jawatikat labe pandang saniat la nyato pandang maarifat Osinan bakato nyo badan ninyo bakato inyo tuangku darah putih sabalun ambo menyuntang sabalun aja ka sampai batanyo ambo kangku sabuit lagala dengan namo tunjuan kampung jo alaman ba itu kato badan ninyo mandang kato bantu itu di sinan kalau dipandang nak kamati ambo dibuyang kok mati ambo dibuyang kok talo ambo kane suntang ndak ambo doyang tuangku rajo nang kuning ndak ambo rajo nang kuning yo mama de inyo tuma bundo kanduang ba itu kato badan inyo ndak cucu ambo donyo adang tuangku sarato jo cindur mato mandang kato bantu itu ndak jadi kakinya suntang tuan Olah pela kaki nanyo pegang tasabui namo cindur mato di sini ninyo mengece onde angku dengan banangku menyabui namo cindur mato lah ikut tahu badan angku dia mabanangku secinur mato ba itu kato badan ninyo menanga kato coy itu ba aku betu nak kato namudo na Ho manga ndak jadi ang kuang suntang manga ndak jadi ang kuang bunuh mandang kato bantu itu sinan bakato nyotuangku darah putih onde dangan lah diangku ambo ko datang dari pulau Jawa datang ambo dari daerah Banten Banten duo namo kampungnya ambo banamo tuangku darah putih anaknya dari Ratu Banten anak di Ratu Banten duo yongku ho anak de inyo cindur mato de angku menyabit cindur mato di mako inyo kue cindur mato yongku nak kanduang namu doi dia te rumah lah nak keto mengecek dia te anjuang paranginan nak elok mengecek di bawah tadanga pulau dirang banyak yona omai luar wak tadanga de urang ba itu bana kato inyo kini dangan di nak kanduang molala naik na ate anjuang Omandang kato cuy itu naik lainnya nambah dua tuan Oh naik lainnya nambah dua setelah naik badaninyo latibo di hati anjuang ayat talataknya di si kambang Oh satu talata airnya minum satu sudah berminum air mengecek sekali rajo nang kuning onde nak kanduang namu doi ko iyo ang anak cindur mato mangako indak jo bapak ang mangako sorang ang bajalan ba itu kato badan inyo Oh mandanga kato coy itu danga de angkungku sabananyo yongku ambo sejarah nyengku batarimo wakatu ayah sedang jomande ambo sedang di daerah Banten duo ambo ko sadangku dalam kandungan sedang di dalam rahim mande tapi malang tibo di ambo yongku Iyolah bapak badan ambo banamo inyo cindur mato mandenan sadang dalam bare bapak pulang ke korong kampung nyo bapak mendapat mimpi yongku
O katonyo kampung labak kato urang labak jo loyo kacang panjang labak jo balam padiraba ko adat di anja-anja urang babalik bapak ke kampung sampai kini alun batamu kue. Oh sampai kini ko alun matamu ba itu bana katoinyo di sinan kalau kok dipandang. Oh tapi umanatnyo kamande ambo. Oh kok lai ambo barisuknyo kok lai na ambo laki-laki namuan tuanku darah putih. Oko ingin mencari ayah baolah tungkik nan sabuai ko tungkik nyongku na nyoagi mencari ayah badan among kue. Oh mencari ayah badan ambo ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu. Oh manjawe rajonang kunyang onde nak kandung danga bana. Oh nanangku mencari ayang yo lah puluhan tahun nak babali antanan ma kampung nyoni yang ku indak lo ado tahu. Oh inyo tu ado barampe nak semua sejalan yo nak. Oh nanti kamanakan nyo dari angku banamu inyo bunuh kandung na nomor 2 cucu angku. Oh banamu adang tuangku sudah itu nak pisang badan angku banamu inyo putih bonsu sudah itulah cendur mato yolah ya dari buyung. Oh sampai kini yuang dak ada do di daerah Pagaru yuang kampung dak jale dona. Oh nanyo uni dona ba itu bana katonyo rajo nang kunyang lalamu angku di mencari na lalamu angku yuang ni mencari na bapak indak batamu jo cindur mato ba itu kato badaninyo. Oh di sinan kalau kau dipandang dak guna to bilang lamo indak to etong lamo bana. Oh nak paralu dietong lamo ko iongku sabantu itu nak lamo ambo disiko ambo mencari. Oh badan ayang kue. Amo mencaringku badan ayah ba itu kato badaninyo. Oh di sinan kalau kau dipandang makato inyo tumarajo nang kunyang. Onde nak kandung na tuangku darah putih jan badanang payala bamalam disiko gak sama alam na Oba malam lah disiko dulu gak samalam ba itu kato badaninyo.
Oh barisut saja nak buyung pai ba itu kato rajo nang kuning. Oh mandang kato bantu itu dek sagan tuangku darah putih kabake rajo nang kuning lalu semalam nyo di sinan tuan. Oba malamnya semalam di sinan kalau dipandang nan hari sari itu. Oh hari bertambah petang yu, petang bajawe lah dengan sanyo, sanyo bajawe dengan malam, nah malam semalam itu mau tainyo lah nambah dua. Onde angku dah akan mana bari petunjuk badan ambo. O agi petunjukku badan ambo. Nanambo ka mencari ayah. Nambah namo inyo cindur mato. Oba acaro mencari ayah. Supaya bertamu ambo jo ayah. Ba itu kato badan inyo. Oh kata sampai sebantu itu onde nak kanduang namu doe nak. Oh angilian labuan panjang angilian beko jalan nanta bantang nanado jalan setapak iko menuju pagaru yuang nae. Kau menuju mana pagaruyuang kau sampai di pagaruyuang antanyo beko di sinan ko ado peko mudah-mudahan bertamu buyuang joaya. Oh kau tak bertamu di pagaruyuang itu kembalinya kepada badan madara putih kabacari ayat atau indah itu tersangkui pada darah putih. Oh tapi kau ingin menatap di pagaruyuang dah ada orang nang kaberang tinggal di rumah gadang na pagaruyuang na Oh kaban perintah badan ambo perintah rajo nang kuning ba itu kato badaninyo. Oh mandang kato bantu itu di sinan kalau kau dipandang laksana hatinya tuma tuangku darah putih. Oh di sinan kalau kau dilihat nan malam semalam itu. Oh ala letih dua badaninyo sekalo lalu hari siang. Apo tando hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang hari de ayam dak siang hari de murai. Oh tando hari kasiang badara badarum darum. Oh bunita mi yang arang balari tasingko bantuanyo ambun ampie katabi mato hari tuan. Ampie katabi matahari ba itu kalau dipandang nam pagi sepagi itu. Oh maalun ninyo matuangku darah putih alanyo minta izin kapai onde angku dengan bana bari izin nambo barangke. Oh tolong jodoh angku badan ambo laki batamu awak jo ayangku Oh boleh laki batamu awak jo ayah ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang. Oh kalau coy itu katonan mudo jodoh angku menolong jalan lalai nak badan buyuang.
Oh mandanga kato bantu itu jalan tuangku darah putih Tuhan. Oh jalan tuangku darah putih bajalan ninyo sama seorang panek dek lamo di bajalan. Oh ala dek jauh perjalanan, ala lah hilang lah rumah rajo, nak nampak lain lah rumah rajo. Iyolah rajo siang ku masih nang kuniang, tumpak dek inyo tumanyo ma badannya tadi. Oh nama namanya Pak tuangku darah putih inyo bajalan tarui juo Tuhan. Oh inyo bajalan tarui juo panek dek lamo di bajalan lah jauh juo perjalanan. Oh tinggi bukit lah kabadaki, kok lurah lah kabaturuni, ba itu badan dirinya. Oh panek dek lamo di bajalan, dek lamo bakal lamuan. Alah sehari di samalam, bajalan dalam rimbo dalam cukui di hari nang kedua. Dua harinya dua malam lah sampai ke pagaruyung Tuhan. Oh ditanya ke orang sinanan mah rumah gadang pagaruyung ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato coy itu lanyo tunjuan dinan banyak itu nak rumah gadang pagaruyung yona. Oh mandanga kato bantu itu lanyo datangi rumah gadang yo rumah gadang pagaruyung. Oh satu lah sampainya di sini nampak du balang sedang jago Tuhan. Oh nampak du balang sedang jago, satu nampak du balang sedang jago, nyotanyo bake du balang. Oh dangakan mana di du balang, bari lurui ambo batanyo, bari bana ambo barundiang. Oh ambo batanyo kadu balang yo iko daerah pagaruyung na rumah gadang pagaruyung Tuhan. Na rumah gadang pagaruyung menanga katoco itu menjawe cando si du balang maalun du balang kanamonyo. Ayo yung iko na daerah pagaruyung na rumah gadang pagaruyung parenta si bundo kanduang. Oh menanga kato bantu itu menjawe nyo baluna-luna onde du balang dangabana. Ambo batanyo jo balik ke du balang, ambo nyo baru tibo bana, baru barangke dari rumah rajo nang kuniang. Omangko ambo batanyo kamari, ambo mananyo cinur mato, kalau naninyo cinur mato, di mako tampe du balang. Ho cinur mato Tuhan, ba itu bana katoinyo. O mandanga kato coy itu tadanga kato namudo mangece nyobai boibo taman wanginyo sidu balang Tuhan. Taman wangenyo sidu balang sinan bakato sidu balang onde nak kanwang namudoy.
Oh kalau nyonyo cindur mato lalamona indah di kampung indah setahun 2 tahun lah puluhan tahun na hilang di negari ona. Oh sampai kini ndak balik-balik, sampai kini ndak ke kampung, antalai duit anta mati ba itu kato badaninyo. O mandanga kato rupo itu taman uang tuang kuna darah putih Tuhan. O taman uang tuangku darah putih ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lamo. Odek lah jalannya bapak nak aduk berjalan juga sama seorang ibu hati nak kemain juaya bana. Oh nak batamu pak Jo bapak bananya nak batamu ibu hati bukan kamain. Lala moloinyo nak balik menangi tuangku darah putih oh Tuhan. Oh sedang berjalannya menangi air mata berdarai-darai. Nama kampung yang bau ni mangkoindah. Oh orang lentang mangko indahnya orang nan tahu bah itu kata badaninyo. Oh di sinan kalau kau dipandang nak perlu dihitung lama bana. Inyo berjalan sama seorang ibu hati nak kamain main. Ibu hatinya nak kamain nak tabado ibu hati ba itu kalau kau dipandang. Yo sedang berjalan sama seorang kama jalannya arahan ninyo nak tahu nama kampung nak jalan nama negari. Nah niat di dalamnya hatinya tuanku darah putih. Laya dosa jo lay negari di Minangko awak jajaki kasadonyo Tuhan. Mau
Aki kasadonyo kini dibae jalan rimbo dituju jalan naraka rimbo kok lapas saya raka rimbo besuaran jalan pantai nampo kok di manyo nagari nanado nanaya tetap di cangari tetap dicari nyoba jalan tarwi juli tak badan indak tabado lama tulang indak kamain ari batamba patang juo patang bajawe dengan sanyo sanyo bajawe dengan malam yonan malam semalam itu dek tubuh tarasolita di sini ninyo baranti manyana kabatang kayu tak kalau inyo darah putih Tuhan Tekalo tuanku darah putih sedang tekalo dalam rimbo Totingganyo sedang tekalo totinggan Tojapui inyo cindur mato sedang jago bagian sedang jaga bagian pantai senang hati nak tabang Saja di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran baik itu bana badani nyona sunyi di dalam kira-kira awak sedang jago cuy itu dek lain anjo jago bertambahan nak ada orang luar masuk nak ada nak masuk do bagian pantai mangko hati bertambah senang sedang cuy itu nyoto tinggal Tojapui rajo nang kuning Tuhan Tojapui rajo nang kuning barangke inyo dari rumah paneati ndak tabado berang ke badan bundokan uang Kok coy ko agak kau nyonyo pagaran badan awak mulai kepada hari kini Nani nyo si bundokan wong indak diagi ampun lain ndak dibari maaf lain sabalun awak bertamu sabalun bertobo je bundokan wong Awak nak balik do kadapannya istana awak nak pulang-pulang do ke tampek ko ditunggu bana bundokan luang Tuhan
Ditunggu bana bunokan uang balik nak balik. Kita tunggu ditunggu di rumah gadang pagaruyung. Mudah-mudahan nyo tak kicua kok sempat inyo babalik. Di sinan inyo ditangkok baru ditangkok kadikabe. Di sinan jatuhkan ukun pancuang tuan. Sinan jatuhkan ukun pancuang. Ba itu kata raja nang kuning. Ndak to bilang-bilang lamo. Ndak para luto etong do lamo bana. Maalun sajo badan ninyo. Maalun badan ninyo tadi. Agak sajo di raja nang kuning. Barangke inyo dari rumah. Oh satu barangke dari rumah. Pesisi kari sabila. Pecengkang padang nan salai. Tetel yang salu di kapalo. Lalake baju rajo-rajo. Berjalan ninyo dari rumah menuju daerah Pagaruyung mencari inyo Ola buno